L'Éternel te bénisse, l'Éternel te bénisse et te garde, fasse lever la lumière de sa face sur toi, use de grâce envers toi et te donne la paix, et te donne la paix. L'Éternel te bénisse, l'Éternel te bénisse et te garde, fasse lever la lumière de sa face sur toi, use de grâce envers toi et te donne la paix, et te donne la paix. Éternel Dieu Tout-Puissant, merci infiniment parce que dans ton amour, dans ta grâce incommensurable, tu fais de nous toutes et tous, hommes et femmes de poussière. Tu fais de nous quelque chose, bien que nous soyons nés de la poussière. Merci Seigneur, parce que ce qui importe à tes yeux, c'est ce que justement tu déposes en chacun et en chacune. Ainsi nous te sommes bien reconnaissants parce que c'est par grâce, uniquement par grâce, que tu nous visites dans ce bas monde et tu déposes en nous ce qu'il y a de mieux. Ainsi nous avons le sentiment de ton éternité bénie et malgré tout, nous y cheminons, sachant que tu es à nos côtés et sachant que tu es là pour combler les manques que nous éprouvons, tandis que nous nous engageons sur le chemin selon la vérité qui est en Jésus-Christ. Merci Père, merci Papa pour cela. Merci pour ce nouveau jour. Merci pour la grâce que tu nous as faite de passer au travers de la nuit dernière. Merci de nous donner, d'ouvrir nos yeux une autre fois sur ton monde. Ton monde, oh Dieu, ce spectacle qui s'étend devant nous, sous nos yeux. Tu as créé toutes ces choses pour notre délectation. Merci, Père tendre et secourable. Merci, Papa d'amour. Merci pour tous tes bienfaits, pour toutes tes riches bénédictions, les nouvelles bénédictions que nous allons savourer au cours des prochaines 24 heures. Merci, Père, pour cela. Béni soit ton beau nom
élevé, magnifié soit ton saint nom dans nos cœurs, Seigneur. Viens et règne sur nos vies, Seigneur. Merci, Papa. En Jésus-Christ, ton Fils, je te prie. Amen. Tu es le roi de gloire, le Seigneur des seigneurs, le soleil de la justice. Sous tes ailes est la guérison. Adon Hakavod. Adon Hakavod. Melech haolamim. Shemesh tzedkah u'malpei. Adon Hakavod encore. Adon Hakavod. Melech haolamim. Shemesh tzedkah u'malpei. Amis de partout et bien-aimés de Dieu, bonjour, bon matin, que la grâce et la paix de Dieu soient avec chacun et chacune de vous. Me voici avec le deuxième vers du psaume 39, verset 6b. Et ma vie est comme un rien devant toi. Et ma vie est comme un rien devant toi. Ce vers exprime un sentiment d'humilité profonde, voire de néantisation face à une présence ou une entité supérieure. Elle peut être analysée sous plusieurs angles: religieux, philosophique, poétique et psychologique. Dimension religieuse, nous y voyons une soumission à Dieu. Cela va sans dire, oui, qu'il s'agisse d'une soumission totale, entière et absolue
à l'éternel Dieu. Dans ce contexte spirituel, biblique ou mystique, cette phrase évoque la petitesse de l'être humain devant la grandeur divine. Inspiration biblique, bien sûr, puisque c'est un texte qui vient d'un serviteur de Dieu. David pousse sa réflexion au verset 7. Oui, tout homme debout n'est qu'un souffle. Oui, l'homme s'agite comme une ombre. Humilité mystique, le rien renvoie à l'anéantissement de l'ego, fana dans le sophisme ou la nuit obscure chez Saint Jean de la Croix. Bien entendu, pour les adeptes et les lecteurs de cette doctrine. Comme au verset 5, sur lequel nous nous sommes déjà penchés, la dimension existentielle est présente dans ce vers, mais en rappelant l'absurdité de la vie. Sur le plan philosophique, cette phrase évoque l'absurdité de la vie humaine. Albert Camus et Søren Kierkegaard la soulignent face à l'immensité du temps ou de l'univers. Suivant leur compréhension de la chose qu'est l'être humain, une vie individuelle semble dérisoire. Pour sa part, Heidegger parle de la finitude humaine. Il met en exergue le fait que, à un moment donné, l'être humain prend conscience de son insignifiance devant la mort ou l'infini. Se référant à la dimension poétique, on peut parler de la métaphore du néant. Littérairement, cette expression utilise une comparaison comme un rien pour souligner la fragilité de l'existence. L'opposition entre le je et le toi, qui peut représenter un être aimé dans un contexte amoureux, ou une force supérieure, en l'occurrence Dieu, nous avons la mort, le destin. De son côté, la dimension psychologique met l'emphase sur la dépression ou la lucidité. Cette phrase peut traduire, premièrement, un état mélancolique, sentiment d'inutilité, dépression, et deuxièmement, une lucidité tragique, la prise de conscience que nos actions sont éphémères. Une interprétation synthétique nous donne ceci. Premièrement, une soumission devant Dieu, l'amour ou la fatalité. Deuxièmement, une dissolution du moi. La vie
est perçu comme une onde. Et 3, une quête de sens. Pourquoi vivre si tout est rien? La question de tous les jours que les hommes et les femmes de tous les se posent. Cette phrase rappelle Pascal, et je cite, « Le silence éternel de ces espaces infinis m'effraie. » Voilà ce que dit Pascal. Oui, le silence éternel de ces espaces infinis m'effraie. Ce silence effraie Blaise Pascal. Et Baudelaire, pour sa part, dit ceci. « Je suis un cimetière abourré de la lune. » Je répète Baudelaire, « Je suis un cimetière abourré de la lune. » Je conclus, frères et sœurs, dans la foi en disant simplement que cette expression est un cri existentiel, oscillant entre désespoir et transcendance, où l'individu se mesure à l'infini et s'y efface. Mais rappelons-nous constamment que la finitude des enfants de Dieu se noie dans la bonté infinie et incommensurable de leur Créateur divin. Voilà ce qui nous rassure en voyant s'écouler les jours que dans sa grâce il nous a prêtés. Soyez richement bénis en Jésus-Christ, peuple de Dieu. Amen. Chaque instant de mes jours. Grande est ta fidélité, tous les jours de ma vie. Grand est ton amour, chaque instant de mes jours. Quand je me couche, tu es là. À mon réveil, je sens ta présence. Tu mets la joie dans mon cœur, tu m'appelles ton enfant. Oh, grande est ta fidélité, tous les jours de ma vie. Grand est ton amour, chaque instant de mes jours. Dans ta présence, avec toi je ne crains rien. Oh, grande est ta fidélité, tous les jours de ma vie.